Ka keuneuk jak peugöt demo idéh di Eropa, silahkan. Tanggai 26 cit kan, silahkan peugöt, hana masalah. Tapi bèk kajak larang bansa Aceh untuk tajak peutreun si Malik Mahmud tanggai 26. Peue tujuan? Peue tujuan kah asèe? Alah hai Nasir botak geuloh. Bit-bit kah bijéh cuak. Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meu'ah gurèe that, syedara meutuwah, tanyoe teungoh lôn peugöt video, ya, tok-tok pintoe lé rakan hana neukunci. Jadi, suah tapeulon video lé untuk sementara. Hana masalah, keu masalah video nyang pajan mantong sabe tatem peuteubiet. Dan video nyoe ditujukan kepada sidroe ureueng nyang peugah-peugah droe geutukoh tokoh juru bicara dalam ASN LLF. Nyang tokoh juru bicara dalam anggota ASN LF. Ya, nyoe ka dijak larang lé jih nyoe peukara tapeutreun si Malik Mahmud tanggai 26. Hah? Ka dijak peugah hana cocok nibak tanggai 26. Hah? Peue tujuan ilèe nyan si Nasir botak nyan? Peue tujuan ilèe jih? Hah? Peue tujuan ilèe jih? Droe di han item peubuet, na gob peubuet dilarang. Droe han item laksanakan, tapi meunyoe na ureueng laksanakan ka difitnah lé jih, dipeugah lé jih, diteukan lé jih. Peue nyang ka hebat that kah Nasir Usman? Hai Nasir Usman, ka nonton video nyoe, bèk lé ka peugah bangai keuh hai alèe hai. Tuha keuh, tuha keuh mantong, tapi pikeran keuh hana sép lam peunoh utak keuh. Ulèe keuh nyang na botak keuh sagai, pikeran keuh hana peunoh. Keupeue kajak paksa bansa Aceh untuk kayue jak peujiôh nibak tanggai 26 bui? Bit kah lagèe bui kah Nasir Usman. Kupike lé lôn kah sidroe ureueng carông, sidroe aktivitas nyang paleng carông. Teunyata idiot kah. Bangai! Ka kajak peugah tanggai 26 uroe hana göt, buleuen hana göt. Hai asèe, hai Nasir botak. Nasir botak, ka deungoe video nyoe, nak kupeugah. Hai asèe, peukara awak kah ka keuneuk jak tuntut keudeh bak Belanda, hah, bak keudutaan Belanda di Eropa, silahkan. Katuntut laju bak nèk keuh. Nyang katuntut laju peukara bansa Aceh nyang ka dikeuneuk jak tuntut, beurati surat tanoh Aceh bak cucoe Belanda di Banda Aceh tanggai 26 nyoe. Bèk kajak larang lé kah. Peue kah na kapajoh péng bak Malik Mahmud? Hah? Padum na kapajoh péng bak IRA awak kah? Kuteupeue keu mandum awak kah ASN LF nyan, kuteupeue keu mandum awak pajoh péng bak NKRI cit awak kah hai leumo hai. Awak pajoh péng awak kah, awak pajoh péng. Thôn 2017 atau thôn 2018 ka peugöt rapat di Malaysia idéh. Rapat rahasia, padum kapajoh péng bak awak IRA. Jinoe ka ang-ing-ang-ing lom inoe, sabab Malik takeuneuk peureuet. Meunyoe kah tujuan memang ka keuneuk lawan peungkhianat, pakon han kabangkét kah, pakon han kabeudôh kah, pakon han kajak masyarakat lé kah? Gadôh ka upa-upa boh sinan di Eropa keuh hai Nasir. Lam pap ma keuh. Kupike lôn kah sidroe aktivitas nyang paleng cerdas, nyang paleng jenius, teunyata utak kah leubeh idiot daripada ortodok. Binatang kah Nasir. Kajak larang bansa Aceh, tujuan bansa Aceh untuk tapeureuet, untuk tasingkirkan si Malik Mahmud sibagoe wali nanggroe Aceh. Nyan wali awak PA hai asèe hai, nyang peureulèe tapeureuet lé geutanyoe. Pakon ka kajak peugah tanggai hana göt? Hah? Tanggai 26 hana göt kapeugah. Bit-bit kah asèe kah Nasir. Nyang kupeulicén ulèe keuh sigoe treuk barô kateupeue droe keuh hai binatang paléh. Ka upa-upa boh mantong sinan di Eropa. Katuntut HAM mantong idéh bak kasinoe. Meunyoe han sép péng kapeugah bak kèe sinoe. Nak kabayeue keu UU PA hai asèe. Kapeugah droe keuh peujuang. Tujuan awak kah kuteupeue keu mandum. Anggota ASN LF nyan mamandum lôn turi keuh, kon hana lôn turi, awak kah keuluwarga mara keuh sinan. Wali keuh sinan. Hah? Parui keuh sinan, adoe ipar keuh sinan. Haba gob hana kateurimong awak kah sinan di Eropa. Bahkan meunyoe na ureueng nyang ajak masyarakat Aceh, bansa Aceh, kateukan lé awak kah hai binatang. Nyoe ka kayue jak peureuloh droe keuh bak lôn. Hana peue kacuba-cuba. ASN LF nyan han kateumé duek inan. Han kateumé duek sibagoe wali nanggroe awak kah meunyoe ngon lôn kamoyang. Hana peue kacuba-cuba keuh, kukueh keuh mamandum ngon lôn. Kana bansa Aceh nyang tem peubibeuh lagèe nyan, nyang tem ajak bansa Aceh lagèe nyan nibak tanggai 26, ka kajak peugah hana göt tanggai 26 nyan. Pakon hana göt tanggai 26? Pakon? Sabab uroe Jumat. Hai asèe, hai botak, Nasir botak. Deungoe haba kèe anak kupeugah. Hai asèe sengaja tapeugöt uroe Jumat, sigohlom Jumat, taajukan sigoe, lheueh Jumat taajukan sigoe treuk hai asèe jeuet taseumbahyang beurjamaah sinan. Pakon kah kajak larang kakek peugah tanggai hana göt, uroe hana göt? Hah? Untuk tasingkirkan si Malik Mahmud. Peue tujuan kah ilèe? Padum na kapajoh péng bak NKRI kah? Padum na kapajoh péng bak si Malik Mahmud? Padum na kapajoh péng bak si Muzakir Manaf? Hah? Kalafazkan haba keuh, ka lheueh droe keuh. Di ureueng Aceh cula caloe sideh untuk geuajak masyarakat keu tanggai 26. Trok bak kah hai asèe botak keuh lom ka kapeugah pukoe ma keuh. Ka kapeugah pukoe ma keuh inoe. Kajak teukan bansa Aceh lôn lé kah han kabijak. Kapeugah momentum nyoe momentum, momentum pukoe ma keuh sinan. Hah? Isinan awak kah kajak yok-yok HAM. Peue HAM, HAM pukoe ma keuh katuntut. Hai katuntut keumeurdekaan lé awak kah hai binatang. Peue hana kuteupeue? Hah? Soe biaya awak kah? Padum kapajoh péng bak IRA? Kapeugöt lom. Kapeugöt lom meeting rahasia ideh di Malaysia. Bah, sijuta samiliun di teungoh awak kah kapajoh péng bak IRA. Kuteupeue kon hana kuteupeue. Nyoe ka geuyue jak peubocor rahasia keuh bak kèe keuh hai binatang paléh keuh lom. Ka peuhayeue-hayeue droe keuh. Tujuan awak kah kuteupeue ka keuneuk jak peutreun, ka keuneuk jak peuék si Ari Fadilah keuh sibagoe wali nanggroe Aceh nyoe. Nyan tujuan awak kah keuh banmandum. Kan hana kuteupeue keuh hai botak keuh lom, kupeulicén ulèe keuh lé kèe keuh macam-macam ngon kèe. Ka peucok-cok, ka peuhayeue-hayeue droe keuh sibagoe juru bicara ASNLF. Piôh-piôh ilèe meunyoe na si agam laweueng nyoe, ha. Nèk-nèk keuh kuseurapa keuh ngon kèe bèk kacuba-cuba. Bijéh laweueng nyoe asli darah Aceh. Kon bijéh Batak, kon bijéh Pang Tibang. Ho ilèe tujuan arah dan awak kah banmandum? Ho tujuan awak kah keuh banmandum nyang di Eropa? Hah? Ka keuneuk jak tuntut HAM? HAM ék katuntut, hai katuntut HAM keuh hai asèe hai. HAM ka lheueh ibayeue. Saboh nyong 15 juta watèe cok damé. Peue tatuntut HAM inoe, nyang peureulèe tatuntut keumeurdekaan, maka ilèe hai asèe keuh lom, tapinah si Malik Mahmud tanggai 26 nyoe. Tapeugöt demo besar-besaran, peureulèe awak kah ka keuneuk jak peugöt demo ideh di Eropa, silahkan. Tanggai 26 cit kan, silahkan peugöt, hana masalah. Tapi bèk kajak larang bansa Aceh untuk tajak peutreun si Malik Mahmud tanggai 26. Peue tujuan? Peue tujuan kah asèe? Alah hai Nasir botak keuh lom. Bit-bit kah bijéh cuak. Cuak kah sang. Ka peugam-gam droe keuh. Kupike lé lôn kah sidroe ureueng carông, sidroe aktivitas nyang aktif memang, teunyata hana pat kupakèk keuh hai binatang. Cuak rupa jih kah. Asèe pajoh bangke cit bak Malik Mahmud. Padum na kapajoh péng bak IRA, ci kameuseumpah siat meunyoe hana. Hah? Ci kameuseumpah siat. Rata-rata awak kah kapajoh péng bak IRA. Meunyoe han hana péng kabayeue keu PBB. Peugah ma keuh awak kah kon awak tipèe bansa Aceh cit, kajak ba nan peujuangan Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Hah? Kajak rangkul ASNLF nyan lé awak kah. Peue tujuan awak kah keuh banmandum? Hah? Peue tujuan keuh? Ci kapeugah siat. Kapeugöt ma keuh i nanggroe Aceh, ka na gob peubuet talarang gob nyang peubuet. Kajak peugah keuh hana göt tanggai 26. Meunyoe ka kateupeue nyan hai asèe keuh lom uroe beursejarah, nyan keuh uroe beursejarah geutanyoe tapeuék hai binatang keu peukara awak kah katuntut ideh HAM bak kantô, beurati bak kantô Beulanda sideh di Eropa, silakan. Dan bèk kah jak larang kamoe jak tuntut bak cucoe Beulanda meucok surat tanoh. Surat hak milék kamoe bansa Aceh hai binatang. Pakon kah inoe ka kajak keucam, ka kajak kheun barang kapeue keu bansa Aceh. Kah han kabijak bansa Aceh nibak tanggai 26. Peue misi kah ortodok? Hah? Peue misi kah Nasir Usman? Ulèe botak, ulèe batèe giok. Peue misi kah? Hah? Peue misi kah awak kah keuh banmandum sinan di Eropa? Ka upa-upa boh. Hah? Dari thon 2016 awak kah ka kapeubuet tapi hana beujalan lom. Hana beulaku lom. Peue nyang ka kainginkan lé awak kah hana, kareuna awak kah niet keu brok hai binatang keuh lom. Niet keu brok keuh banmandum. Tujuan awak kah peureulèe ka keuneuk calon droe keu keuraja. Peureulèe ka keuneuk calon droe keu wali neugara. Nyan tujuan awak kah kon untuk kapeunyatu bansa Aceh keuh hai binatang paléh haram jadah. Beunih paléh keuh lom. Kayue teunak droe keuh bak kèe. Jai that tokoh-tokoh bansa Aceh keunoe geutelepon bak lôn, geumeungadu bak lôn peukara kah hai binatang keuh lom. Na geuteupeue, gara-gara kah sidroe keuh nyang pap ma kajak peureuloh, kajak peureuloh peurkeumbangan nyang teungoh meulaksanakan nyoe lé kah. Bit-bit kah beunih-beunih bajeueng keuh. Hah? Nyoe ka kapeugöt masalah nyan lé kah hai binatang, kaingat saboh masa apabila kamoe ék meupeutreun si Malik Mahmud, kah kaingat beuseb di Eropa sinan. Salah-salah hanjeuet kawoe keulé keuh hai binatang. Nyang ka kajak mita ancaman ateueh droe keudroe keuh hai Nasir botak. Pap ma keuh lom. Ka peuhayeue-hayeue droe keuh bak bansa Aceh laén nyoe bak kèe piôh-piôh lé hana kuturi keuh. Soe kah? Hah? Soe kah? Kah suaka politik, lôn suaka politik cit. Kah berhak berbicara, ilôn leubeh berhak berbicara. Kah peue setakat di Eropa sinan keuduek, keu internasional inoe keuduek. Fucking idiot. Ka peuhebat-hebat droe keu bak bansa Aceh, kajak teukan bansa Aceh, kajak keucam bansa Aceh. Hah? Han kabijak nibak tanggai 26 untuk tapeutreun si Malik Mahmud alasan tanggai hana göt. Ya. Ka geuteupeue nyan pencabutan. Pencabutan prang Aceh deungon Belanda hai asèe. Hah? Maka tagrak nibak tanggai 26 nyoe hai asèe. Awak kah peureulèe katuntut idéh bak kantô Belanda, silahkan tuntut laju. Tapi hak kamoe bansa Aceh bèk kajak tuntut lé kah, bèk kajak keucam lé kah, bèk kajak ba fitnah lé kah, hai binatang. Nyoe hak bansa Aceh, pilihan rakyat Aceh, pilihan bansa mulia. Nyang dikeuneuk jak peureuet si Malik Mahmud bak kantô meuligoe, pakon kah kajak keucam ateueh bansa Aceh nyang tem peubuet? Hah? Ci bi solusi siat nyang göt, bèk kuteunak keuh. Nyoe meunyoe ka kuteunak keuh lagèe nyoe, kon kah hana mat. Ka nyoe, ata buet keuh watèe ka peubuet-buet keuh hai idiot, otak ortodok, Nasir Usman, hah? Gunakan otak jeniusmu sebelum engkau bicara. Berarti kah teumasok ureueng bila si Malik Mahmud? Nyan teumasok kah ureueng bila si Malik Mahmud? Ka pike peue watèe ka peugah haba lagèe nyan peue? Hah? Troh Irwandi u Eropa lagèe watèe masa berjabatan Gubernur Irwandi Yusuf, diba péng saboh umpang u Eropa. Ka pike lagèe nyan? Ya, ka pike peue dijak si Muzakir Manaf atau si Malik Mahmud diba péng saboh umpang keu awak kah inan di Eropa? Hah? Peue, ka pike nyan? Kan hana kuteupeue keuh hai paak hai, kuteupeue keuh mandum. Hah? Kèe nyang peudong ASNLF nyan, awak kèe, kèe nyang peukreueh. ASNLF nyan hana maju keuh. Hana maju keuh awak kah, bak Ari Fadilah ka tanyong lihat. Kèe nyang peumaju ASNLF nyan. Hah? Awak kah cuma ka karang-karang haba sagai, ka edit-edit foto sagai. Meunyoe nyang buet keunyataan beumaté ma keuh hana. Nyan buet awak kah, kutu'oh keuh ka lheueh kubela, keuh padum thon kubela lé kèe. Hah? Kutu'oh keuh. Hah? Meunyoe bak gob laén 50 ribèe sapoe lakèe péng keu spanduk, tapi bak si agam nyoe 1 juta ilakèe kon 1 juta. Hah? Kon 1 juta kubi. Nyoe, saboh keucamatan spanduk dari kèe. Kujeuet peugah. Jadi bèk jinoe nampak ma keuh watèe na ureueng lawan peungkhianat, ureueng-ureueng zalém, ka banteueng, ka banteueng lé kah. Ka peugah lé kah hana göt. Hana göt tanggai ini itu. Nyan alasan, nyan kon saboh alasan hai binatang. Ka saboh keuturonan geutanyoe ka jitipèe lé si Malik Mahmud nyan, lé si Muzakir Manaf nyan. Pakon kah inoe nampak ma keuh ka peugah haba bangai lom? Hah? Pakon? Bit kah hana utak hai Nasir keuh lom, ka ulèe botak pikeran keuh tan hai binatang keuh lom. Kayue teunak droe keuh bak kèe nampak ma keuh. Hah? Nyoe lheueh lôn peugah video nyoe inoe kutelepon kah inoe ka jaweueb siat, kukeuneuk debat ngon kah óh na carông kah. Bèk kajak peucarông-carông droe keuh, bèk kajak angkée-angkée droe keuh sibagoe juru bicara. Ilôn nèk juru bicara ahli hukôm na peuduek deungon lôn. Kon seutakat kah, kah peue sigang pukoe nyang bagi lôn. Tuha keuh mantong tapi utak keuh hana. Meunyoe na utak keuh seumiké keu bansa Aceh. Hah? Meunyoe na utak keuh hana kapike. Hana kapike, hana kapeubrok gob nyang tem peubrok, nyang tem peubuet. Nyoe bahkan kateukan lom lé kah keuhai binatang paléh keuh lom. Nyoe hana peue ka cuba-cuba beukeumbang ASNLF nyan. Hana peue ka cuba-cuba. Hana peue ka cuba-cuba, nyan dum awak kah mantong inan lam keulompok keuh ka mupake inan di Eropa keuhai binatang hai. Ho ka keuneuk jak peubibeuh inoe bansa Aceh. Ho ka keuneuk jak peusapat bansa Aceh inoe. Ho ka keuneuk jak peusaboh droe bansa Aceh. Seudangkan awak kah inan di Eropa keuhai binatang ka meucre-cre bre. Nyoe, ka meucre-cre bre sinan. Awak kah nyan ngon Gurée Raman hana paih. Ha, ngon Yusda hana paih. Mamandum awak kah hana kateurimong amanah gob, haba gob hana kadeungoe, nyang na kadeungoe haba-haba dalam keuluwarga droe geuh sinan. Nyan sagai. Paak bangai keuh lom. Ka jeuet boh keudeh. Ileumèe-ileumèe pungo bui nyan ka jeuet boh keudeh. Jak tuntut HAM mantong keudeh bak-bak kasino. Meunyoe hana péng peugah bak kèe sinoe nak kukirém péng. Beuh, meunyoe hana péng keu spanduk ideh Aceh peugah bak kèe sinoe jeuet kèe kirém péng. Nyoe watèe tateunak lagèe nyoe ka hana mangat, han tateunak sayang di bansa tokoh-tokoh Aceh keunoe bak lôn geujak meungadu. Keunoe bak lôn geutelepon hai lôn peugah haba pih hana solusi. Cara laén hana, ci geuyue seurapa keu meunyoe kawoe Aceh cit suah takoh meunyoe ureueng-ureueng lagèe kah hai binatang keuh lom. Cuak sang kah, na kapajoh péng bak Ayara. Bak Ayara padum na kapajoh péng, sa éh meudeungoe kan? Meunyoe kapeugah hana péng kapajoh péng bak awak Muzakir Manaf, bak si Malik Mahmud ka ci kabeuet kitab suci Al-Quran sigoe. Hah? Katueng ie seumbahyang kapeusuci tuboh, mat kitab suci Al-Quran sigoe meunyoe awak kah hana kapajoh péng. Kapajoh péng. Peue na beuhe keuh? Hah? Nyoe ka yue buka rahasia keu bak kèe keuhai binatang paléh. Hana peue kajak cuba-cuba ASNS nyan berkembang di nanggroe Aceh. Kajak pulo-pulo nan Teungku Hasan Muhammad didroe lé awak kah. Tujuan awak kah hanya berlaku keu awak droe keuh mantong, keu keuluwarga keuh mantong keuhai binatang sinan di Eropa. Peue hana kuteupeue keuh? Hah? Soe peumaju keu barakon? Kèe peumaju. Kujeuet peugah haba keunan na kupeubuet. Ka nyoe, kujeuet peugah lagèe nyan. Kareuna ka lheueh kutulông keuh, ka lheueh kubila keuh. Lheueh kubila lé kèe, lheueh kutulông lé kèe, keulampat ma kèe kasingkirkan lé awak kah. Maka keunoe kucurhatkan. Lampat ma keuh saboh-saboh sinan. Ham hana peue lé katuntut keuhai paé. Ham ka lheueh kacok péng. Saboh nyawöng 15 juta ibayeue. Peue tuntut damé? Damé ma teuh. Ham ma teuh tatuntut. Hah? Hana peue tatuntut inoe ham. Keumeurdekaan Aceh na peureulèe tatuntut, maka tasingkirkan ilèe si Malik Mahmud Al-Haitar bajingan nyan ilèe di muka bumoe Aceh. Nak jeuet tagantoe keu wali neugara. Awak kah cemburu kuteupeue. Cemburu keu buet Syeki. Ka nyoe, kareuna na lôn sokong tok likot. Cemburu keu awak kah. Kuteupeue kon hana lôn teupeue. Kareuna Syeki kong that peurtahanan Syeki Abusyik sokong. Peue cuba-cuba? Hah? Peue cuba-cuba? Ék kuajak masyarakat Aceh, bansa mulia, bansa lôn. Nyoe ka kajak peubrok Syeki. Tapeubuet hana tatem droe teuh, gob nyang peubuet inoe teubar fitnah. Keu Teungku Yusra pih ka kheun lé kah cit. Kon hana lôn teupeue. Keu Gurèe Raman pih ka kheun cit lé kah. Ilôn memang cit hana peue tanyong cit kupeusaré meunyoe lôn. Nyoe kah, keu kah kupeugah hai Nasir Batèe Giuk. Pap lumo lom. Nyoe watèe tateumeunak lagèe nyoe kon hana paih, kon hana mangat. Ka nyoe han tateunak geulampat ma keuh hai haram jadah. Hah? Han tateunak keuhai binatang paléh kajak peukasoe ié lé kah. Teungoh ureueng na tem peubuet. Bit meuharam jadah keu ortodok kah. Nyang meunyoe kon tauet ngon keureutah ceuné nyang ulèe nyan nak carông. Ka peuhayeue-hayeue droe keuh hai lumo taeu ia brok paléh keuh lah. Ka peugah teuk salah kèe watèe kuteunak. Ho ilèe tujuan awak kah ilèe? Ho? Hah? Ho tujuan keuh? Mamandum hana meuho arah, hana meuho tujuan nyan awak ASNLF nyan na. Hana meuho arah ngon tujuan. Peue jak ék bak kantô PBB? Jak ék bak kantô PBB, jak tuntut ham keudéh. Nyan péng tabayeue keu kantô pih gadôh tajak sapa péng keudéh u Malaysia, 10 ringgit tapo bak bansa Aceh. Batuk bak tapeugah haba. Memang bit kureueng aja memang kah Nasir. Gara-gara kah memang hai peunyakét haram jadah keuh lom na. Hah? Bermacam-macam isu dari tokoh-tokoh bansa Aceh, tokoh-tokoh GAM nyang hana meunyeurah. Kupike beutôi-beutôi jeuet tasanjungi droe keuh, teunyata bui bubèe dua jab kah hai asèe keuh lom. Bit-bit kah bubèe dua jab hai Nasir. Pap ma keuh lom. Nyang paih na tapak ateueh muka keuh beutimang tapeuduek. Hah? Beutimang tapak keuh ateueh muka beusingèt nyang ulèe uh giok nyang beusingèt keuh. Kareuna kureueng aja buet ka kapeubuet-buet. Hana peunyokong awak kah. ASNLF nyan hana peunyokong. Soe keutua awak kah Hari Fadilah, awak ipeusikula u Jerman idéh lé sipa-i Jawa, inong awak Jawa. Hah? Soe Hari Fadilah? Hari Fadilah ka lheueh peunah dikhianat bansa Aceh idéh. Na neuteupeue? Hana meucéh lôn seubut tadi. Soe Hari Fadilah? Hah? Itamong refuji idéh Jerman han lewat. Kaya, payah plueng Norway kaya. Di Denmark jih lewat refuji kaya. Kon tokoh pahlawan nyan Hari Fadilah, awak dipeusikula lé Jawa. Ka awak kah ipeubangai keu banmandum keuhai bangai. Tujuan awak kah kutuho keu banmandum. Hana peue ka cuba-cuba ngon Abusyik nyoe, ngon ureueng laén jeuet. Meunyoe ngon Abusyik nyoe bèk mayang-mayang. Ikèe meunyoe salah keudua ureueng chik tapak kupeuduek ateueh muka. Kiban na jeulaih kupeugah haba. Hah? Teunama nyang ka zalém keudua ureueng chik tapak kupeuduek ateueh muka ngon lôn. Adak nyan ureueng peulahé. Ka salah sabab. Iji buet, buet meunyoe ka meusalah bak geupeubuet, hana piléh bulèe, hana piléh sari. Nyan sifeuet lôn. Alah hai Nasir paak geuloh. Teungoh gob peubuet-buet, teungoh troh kah hai asèe hai, kajak peukasoe ié. Nyoe video nyoe seumoga inonton lé si botak batèe giok nyan. Seumoga video lôn nyoe beuinonton lé awak nyan, lé awak ASNLF nyan. Beuinonton sigoe. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe syedara meutuwah. Teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.